Halo guys. Ini couple ceritanya. Belum. 17.52. Kamu kenapa di situ? Laki-laki ya? Udah di WA belum? Lagi mau jalan. Mbak. Ya elah lagi pada ngurusin duit Mika ya. Tika mas, Tika. Apa? Tempe. Nggak tahu. Tempe karena si Ayu mau lagi ya. Mas, mana Mas? Halo guys. Halo guys. Puasa nggak Mas? Puasa setengah hari. Alhamdulillah. Itu pun tidur terus. Udah jam 3, lapar nih. Udah nyari makanan. Si Adel mana si Adel? Adelis, kamu nggak makan? Bawa motor sendiri-sendiri. Udah. Setelah 500 meter, belok kanan ke Jalan Setu Cilengsi Taman Rahayu. Lurus aja. Setelah 400 meter, belok kanan ke Jalan Semai. Coba ketawa lagi deh. Berlebihan. Del, sini dong Del. Mau deh ya. Buka. Mana Del? Nanti.